Vide beji. Ua orina conte gibi. Vide beji. Vide beji alla people for senang. Vide aksi. Fuden bodru en mok citroa. Oh, madi madi no mudo. Oh, trobi trobi no mudo. Na so ebedo. Mani mani no de. Trovi trovi no de. Na so bebego. Oh, ya mane kitama. Oh, tine ti pulma oh, na so ebedo. Mani mani no de. Trovi trovi no de. Na so bebego. Oh, beti beti mukaba. Pika tukuma beja na so adema. Mani mani no de. Trovi trovi no de. Na so bebego. Kandali bisa di kunu, oh trobi trobe jari kunu, ato adema. Mani mani no de. Trovi trovi no de. Na so bebego. Oh sana konde na fui, umuli bi bunkronda bujo, ato amudema. Mani mani no de. Trovi trovi no de. Na so bebego. Oh beti beti mukaba, pika tukuma beja, ato adema. Mani mani no de. Ori mensen, goeiedag. Met baru allemaal bi odi di tempat di persoon de man de persoon de papa de brak big ding ason de neti. Vandaag is zondag 20 april 2025. Mensen, ik ben met mijn aandacht Finovien, Obia Finovien, Kanasi Obia, Titina Obia die mensen. En we allemaal big situatie die waren. Waarom met dat jullie van aan ta? Obia gara kongo kaba mi piki floro mi piki busi mi piki liba mi piki lokto mi piki sabana e bawo di yini ma piki sama salon me bawo di wala mala sadalo de ko fu sadalo sa charu ko de TV radio a telefoon fu atire a program a kongo na visani mensen ik ben blij om vandaag te zijn in het programma kongo visani voor jullie weekends personal omstandigheden met de man door maar die de baba en die de taka op pete utakabra pete wat man no taki zo moro chiso dipi na op pete torisa efsa dat walos man na begrijp en walosani tega preach walosani allemaal mensen men baru allemaal na kondre tabe allemaal sa de ina voor de kiezen stemming ala so sale so jugu maar we baru ala vanaf mo para kondre kom mo po tena bersa ba e over to bellen ala de president no kari bose iwel stam o sembo ala de president Philip Kendra ala de president no kari tutu ala de president no web santi ala president na impara me baru da po bi o de ene kuno do fa yo matsi pero yo kilomita akdelen pat wanika o para pasifa usabe moro boom yan odi me bara na kena in committee ya saka got chiso ta race day groena weg para weg we got chiso we saka ko galo chisa we do na betela ya fa dape na dape tapasi dape na fa heto weg dape by kankari de family komanda no rita ko na Jemailas na meisje allemaal dape me baru ambil odi dape ala speaking fasi en danya meisje ik zag het don dape na il liritor da sakagota para pasita Frede subek do ropa beita ibrasi go friken ala de president dape me baru dape ambil odi abra brochita dape baru dape ambil odi de na program ko bisa ada meisje odi en sajo tem internet, la que que coisa. Tá não tem mi jaso. Bravo be. Eva. Eva me sei Eva.
Maar echo, oké, kom je voor de echo, lolo, tegen me ba. Echo de, of echo no de. Kom je dat de? Echo de? Ricardo, echo de? Ay, beta, que no de maar. Adente, huh? Pe echo mo po door komen ko dan mo me belas even te passen si even kijken. Dan ga ik kijken wat ik gedaan heb of wat ik moet doen. Omdat die binnen een sabi PA echo mo po ko me bedo voor kerst maar echo de mensen en echo de Ricardo. Het is oké, kom eens zo even. Hey. We ben ik spelen even tapasari en mensen even mensen kalau sabi itu we do asari tapo asari di maar het gaat een beetje lang duren pos asari because sabi sana approve zati maar mensen horen iets zo weet je wat sabi itu er dat wel kom itu Ja, mensen, is het echo nog daar zo of het echo is niet meer daar zo? Minder aan het demoren, want we doen staan even de afstand dat moet even en me denken na pisito dat maar me denk we horen zo, ja, abo, doei. Brother Ricardo, thank you for Asani Jones, Samidek Jones, tegen allemaal zo tegen dat echo bij de omdat wegens was dan bij de even daarmee bij dat echo bij de kom ik even wat was dan ga ik even wat anders doen. Ik dat doe. Ja mensen. Daar maar het maar bij een broodje dat na vraag schuilen dat bij allemaal dat bij bar oriki na gasoline allemaal dat bij odi. Dan gaan we vliegen naar voor Suguat dat we vliegen juist in Amerika. Iedereen kunt testen dat bij in Miami. Odi testen Osberg odi dat bij in Miami en mijn baralis maar in Amerika. Want begin auditeren in het programma Akko voor Avistani. Dan ga ik direct terug naar mensen. Sorry voor echo. Echo niet kan het kiezen, maar sorry voor me. Ik ben klas even tegen gaan samen met en dan me doen aan sorry meer. Hallo mensen, ik ben blij. En maar ben je er nog echo, maar echo kon later. Maar hallo mensen, let me zeggen geluid even kiezen ja zo. En met dat gesprek dat dat Kondre Zwolle, Hilversum, dat in Amsterdam, Rotterdam, Zwolle, Lelystad, Groningen, Utrecht, Wageningen, Arnhem, Amelo, Odi Dape, Angale Spekina, Sakapasi. Dan groet iedereen daar zo in Frankrijk, Mills, Angale Piki Ving, Marigate, mijn meisje Dape, Odi toe, Respecti Grain, Sakapasi. En ik groet iedereen daar zo in België, Odi Dape, Ricardo. Orlando, Connie, Marjorie, alles maar op is misabi dapper in Tata Kondre. Groet ik iedereen daar zo aan alle speki na Sakafasi. En dan groet ik iedereen daar zo in Zweden ook. Odi en in Hongarije. Odi van brada pesa uit aan Hongarije. Odi brada aan alle speki na Sakafasi. Mensen, wat ik was aan je tide. Aspetta! So te sonte toch? So te sonte wie? We vergeten dat je zo lazy en dan zullen dat alle lazy tode. Abi zo lazy in nu dat je convo na iniwa momenti a convo ka wakako akako inistribi ko sori wasani. En dati sonte you abi taki na wa test solisi in you sribi. En in a test dati you must sabi dat imsa a test. Tobra sisa. Sami wa tegu taki a hesa di leksam taki tak ultimate asani ubribi nus refi. Ulobus refi en ubribi tapana tata. En a bigi sani sabi fa you also de you stick if safa de. If sadini also sano de sonte you sabi sonte no sabi. Maar if sabi fa you ching en reageert op alla soort fasi.
Tirikas don yapwa edati. Tamanes do yapwa korukosu. Tamanes do yapwa forkouto. Plotseling do ishi ijo poasa suti. Im sabi en go aksi safe sa. En im go luku oten va dei ayuru adei aneti safe sa. Inom don taki ei. Eu mi fute had me. Oké, nou gewoon. No, go onderzoek. Luku safe sa. Omdat zij na aso ana fasidisi yo sabi taki e wasan de konvo fasi of e wasan de abuba fasi. En a bigi sani abribi en a positiviteit jum abi in je dat is het belangrijkste. Je altijd moet snappen positief. En dat trobi sa je kiezen. Altijd moet je positief denken. En negativiteit ook later. Je verstaan. Maar if je denkt constant negativiteit, ik kies een bosko direct negativiteit. Is je was dan niet direct negativiteit? No. Wat zeg je toch? In je toch, brada en sister. Je know, heb zoveel mogelijk brieven in je schrijven, want zij heeft cijfers aan je toch? Je brieven mogen voeren op aan negativiteit. Ze altijd wansan op de of wansan op sta. En dat is nou wansan is aan wie. Mensen moeten wansan even. Peter, wansan even. Contra beeld. Ja. Omdat zij de brasisa. De negativiteit dit toch. Dan mogen voeren zijn. Ik kon naar je ede. Zo te akade wat boos zijn op plaats. Maar zij zijn naar je ede naar zo'n negativiteit. Zij je zie naar zo'n negativiteit. Zij je naar negativiteit. No. En daarom altijd iets naar positiviteit. Altijd in de dat je ogo. Sano opojimi na ma sarap sa to sanka opojiyu sa opojiyu ma adena yu fa ya chayu srefi adena yu fa ya puti srefi adena yu fa ya bribi tapu yu srefi en tapu na tata dat na asani sa en adetu fa ya begi committee yu srefi en committee an tata en de wansa ben san the day before en ale speki na mama fu obia ima bien la tele speki yu srefi. En dan, je kan abile speki die trouwen doorsturen. Maar alle speki moet de in you schrijven, like die sama. Je mag abile speki de komen voor you. You na basi voor de komen voor you. Maar de komen na basi voor de schrijven. En in je also alle ten wan basi de. Je was daar brasisa. En dat is een apisitori die zegt. Take out op kovo. We shelen ki awa moeilijk staan. Voor. En shelen kwa moeilijk staan. Maar nou moeilijk staan. Is dat een probleem? Wie lijkt libis man, nu loopt dat aan ons leven. Hoe loopt dat aan ons leven? Helemaal niet. In plaats van dat aan ons leven, we lopen tv, we lopen telefoon, we lopen een trasma. Maar ons leven, helemaal niet. En dat is een probleem. Sa ifsa, because in osafa in benadru srevi ta muskong, fufu kobarado srevi. En pa muskong fa in bribi na itapu srevi. Fa in lobby srevi, fa in brasa srevi. En bribi tapu na tata. En dape e waka kono. Want wie wil bisma? Zo'n tewe gwa presi we shala so sadi. Ala so konfo we shi of we denki dat na dati. En dat moet je gewoon presi ala ting. If you no sabi, aksi dat afutu say girape. Say pesarape. Ana singi. So te brasile so te na singi. As my dance tapa singing. No, as my singing tapa drone. Wat adro etaki. Je verstaan? En door dat zo'n ding te we shisani, zo'n te uno sabi. En furu no sabi. En furu no sabi. Zij met dat dati. Anovia la mala abi ai fushi. Anovia la mala moma verstang sa we shi. Zolang wan libi sama sa de true. Sa zo'n te wakovo ebane tapusa abi akovo fu enka konda lekker uit. Of wakovo fu een trouw of wakovo fu you kan de ka kote tak luku. Afutu sa esirape. Ana futu dapti sa de samai singi adro enaki na futu dat egorape. Ana kovo e wakadape. Awa hetra so sani.
En dat extra furu na lo presi pe sama egi prei. Egi kovo prei. Maar zo'n sama egi kovo prei. Maar den pokuman sa eko play asma of sa asma teki fu play. Ano kovo droman. Tega wan preto bransito, não tak abra preto. Não sabe onde tak ja even op is. Tega na wan preto. Zodra isi hitar, isi skraki, ika sab dape a wan prisiri des magic. Ko wan prisiri. Ano wan konvo prisiri. Ko wan prisiri de je. Wan seki prisiri. Omdat zij de tele waka ko pre, konvo, dan a dron yoshi. So dron. So dron. Maar zodra je go shiskraki, kan sabi taki. Sa yoshi da peta papri, so waka ko a comedie. Iwas tamransisa. En daarom tamransisa. Konvo, toch? Sonte sa mai singe ala so singe. Maar sonte no sabi sa de singe to. Iwesta. En sonte sa mai meki singe en moksi de singe anga walo rossoi. Iwesta. En dape ye shita ki ahep sa de durape na soso fusoso. Yabi ala so tu kovo sa de sa sonte yushi sonte minoshi. Because yabi kovo sa de, sa no de, sa iwakako. En da yabi kovo sa ating, wisani ay wakako. Wisani ay wakako. Omdat zij de yabi zo'n kovo sa lobby prisiri. Lobby prisiri gevaarlijk. Inaksa jompo abakru. Mo kata kasa ko no pa. Abakru. Bakru lobby prisiri. Ana trobi va bakru mambi. So dai na blabla a jompo ko danse ko pris alo because na sade. Na sai waka na sade. Iwasta. Maar dan heb je de trakovo sang. We zijn na gide de ne wakako. Zolang de no viri wakako de ne wakako. Dan op de shisa mai tak de go vir konvo. Toch? De kasap alating e wan bakru da lontu o bakru de tapa alibis madati. A bakru ko wakapre. Wat ine dwengi konvo fu konto. No asan ine do. Helemaal niet. Omdat celebratie sa. Ano yu e bepal ana obia mai bepal na konvo e bepal tak me wakako. Temi wani. Uka nakala so dembe uka do ala so sani. Uka was mi asyanga so ala so tu wiri. Tentak mine kom. Klakis oi punt. Bika mina egi basi. Asade. E mo tegu wasani. Te kontap kromanti. Te kontap kromanti na falak. Wat wala mala sabi. Ta kromanti demandati. Na feti anga sabi sare abi. Dena one ding. Dena eneste don. Dena one ding sang. Abi. Puru sabi. Sa sonte. Pa watra iginoma du. Sa watra iginoma du akromanti eidu. Wotak tire presial abra opete kromanti. Zijn er tak abra opete kromanti tire brana sita. Wat doe je atra? Omdat hij een masterman is, een masterkover is, toch? Abi furu sansa e yepi e asi. Maar is er een probleem disi? De asi ne archi. En de vergiet SSC. No, de vergiet SSC. Wat is er zei met dat de vergiet SSC? Wat in alle ting te acromaticon teki chari go free. Awansane sorry. Ane chari go free fu mooi. No. Helemaal niet. We praktijk nou.
Nou mooi me vrij. No. So te im sabi solicitor. En furu sen yan kaumeti. Dan ala ting to yan kade fosu yan ma kaumeti. Dan kade wan snake of wa tigri of sa elom bakau da plostre we shi we free we opogwe. O plostre we shi da ugonya wan bon go kibri. O plostre o de tapon dak. Da kau no malone baka of sa eloma no ma kisyo. Tatina waarschuwen sa opete egiu. Tak ine duwa sa bon. Mana son telefoon takito bransi sa even na mi dap ejrai. Asan sa me takito bransi sa taki. We chansa gewoon une go denki. Of zo'n ding we si negativiteit in apisidati. Maar dat anasanati. Zo'n ding we si ame chayu gwa lok tu da mai saka yu na wa pranasi. Da ina pranasi sa mai saka fushi wan doro wa oso wa moi wa oru vosteng oso wan kampu oso ame saka yu. Da mai libiu. Da ina boskopu da adwoskope godoro. Pena fesa oso ye shituma e snapu. Of wama e snapu. Adoro wai opo. Isi ala sotu prodo. Da dren tapu. Da dren tapu bap. Mada you know. Nego deki tak e samsa. Sumacha aboskopu kojibi. Sana kovo wa sorry mi. And that's not Brazita. Unego denki fara we libeng o kade so ten so te we denki wa hetrasani ma pisi dati sa metegu to Brazita. Nataki sa akove so ta luku disi na dovo kade fu you grandma of you grandpa of kade na dovo fa akovo slevi o kade opete slevi awan obia. Da amaigo so you pede fa de take pede prodofende. Ma unu to Brazil we libeng. We begita la sani. Tabaka wan ting. Da may chayu baka. Go sol sani. Of son ten ye free ma proste iwa opo free ma inoma free want a jesi a hebi give free. Ma we libasa ati. Unego lukutak e sang akovo wa e solmi jaso. Of sa e sanga mi. Sa me do verkeerd. En sa mi musu do. To balansita. En dat na sani. Want le bom takito. Na opete. In alla momenti. Ena one of the convo. Sa ate adanga you. O cha. Boskopu koji you. O sorry sa you musu. En o sorry for in waka. 100%. 100. En mo te yu wasani to Bransisa. Aman di sito. A konvo di sito. Ano danga jugu. If you wase na afa. Ade na afa. If am abostani o waka koko sota lukumi apso. Of go was mi so. Kwa busi. Was mi dape so apresi. Poti wan krakara i was mi dape. Son te akataki in was mi na hei. Dat wat taki po to stella si jama den wasama. En me shi na so sa des me poti na tapu YouTube, Facebook. Des mam ne shampoo po desarati. Pe ele de me play yaw. Maar de mij dans op het de mij play jou. Maar de mij weer op het de mij dans op het fasti. De mij gadoro sei. Go na song en luku go lok tu na song. E dansi jou. Assim is de mij play na jou.
Dan sabi tak, if je hier mee play jou, dan sabi tak jou ne luka lok to say. No. En zij, en asan takito, luku no mo tegu asan ja, kring, o takito ri ja so even. Ik heb bij apoasa even, dat wordt ook dat moet akkoord, dat moet akkoord risi. Luku mo tegu asan ja so. Mo tegu asan ja abra opete. Terema atake opete. Tejire me play da me play opete luku alok. Tel luku alok to so sa. Of noti. Opete himbaku, opete to. A dansi toch? Anti buena. Te opete wakako. Isap saidu. E jompa galoktu. Não sabe latino. Te opete wakako e jompo. E jompo. Asa opete dansi. E jompo. Dei saka. Dat zijn sonte de shison sonte sonte dat te ke baku. Dat te ke ouro, dat te ke preti. Opete. No abitiki ye chile me dansan opeta mo atiki. Na sabi say de dura terra. Mi no sabe de mo panga sanati. Ma opete ne dansan atiki. Terceiro. En daarmee dansi toch? Lokumo tegu asani. Deze man zei play tak de opete bala de ede. Toch? Want met tak de play want an opete da de ede. Want sabi taki himba sabi de taki iniwan komanti e taki. Tambaka ko itaki ba wa mika cheko ba tutu kebe shimi agwa. Itaki ene koko won itaki. Taksa kondu. Ibasta. Ala trobi et na preado balkon. En dat tawaka ko sonte sonta abal he da saka gwe ano do not more. Ibasta. Ano longwa doro sego luku pa sonde. Sero luku go na son. No. Opete na anyone yuru ika play thing. Anabo palo yuru that in play. Anyone yuru ye nak drum thing. Anyone yuru. En sabi ano day one ye nak drum neti srefi and then sabi to that neti ka yele bari. Uno sabi latino. Na opete bari. Adalop so teso tum sabi mbona. Taki iniwan kovo. Ka waka kona iniwan ting sa wani. Adap me tak tako. Une dwenyi inego fir konfo. Na ta konfo wani e wakako. Ta wani e wakako. En so te yu kas don. Da opete wa sabitak adalo ta trobi olati. Do naki kombu do badji. En so ten. Abari pe anwa. Sawe yeta de ake bari son ten so tawe yeta so bari. En teneti. Abari fe de trafasi. Sa me te gujaso. On that side. Te opete. E kai koko. Toch? E wakako na koko. Kobari. Da yusrefi e firi na hebi se kai tapu. Da say you want to a jumpo you want jumpo. Jumpo. A jumpo na awa opovrito. Awa opovrito da ala me jumpo. En tai jumpo na kare 1 meter hoog. Amei jumpo ko. I verstaan op Bransisa. A dido. Sama. A heel manipulatie, a heel sangsta de libisa me do.
Tanga deesti de. Ukataki. Isabi. Te opete waka konto. Dan. Sabi taki. Amanda ti. Alobe pemba na Steve. If you kotaki. You go na een preto. Da opete da yudare. Maar isi opete to. Atere masi opete to. Ta marco ta waka ko suku pemba potene shira. Wete pesa pemba putu pemba putu pane putu. Da jompo. Chup. Da saka. Da saka da kaba. Da tiri. A tira kaba. Agwe. Omdat zij de Bransisa. Tea opete waka. Te waka konto. E waka fala kon. Alamala. Sonting. Te waka kon. Ta waka konto. Da ina tensa waka doro. Da sanka de sa akodu. Ta doro afuvaro ko sa musbek du adukaba ina waka se waka komba. Ina waka se waka kon ay bigi du sa musdu. Da ta du ta doro no dai ay kabain. Dai gwe fiu. Akaba. Adino mta ki son ten son te alalis me taki te shikofo denasma ede langa. Te shi wa me de man opete dansi solanga tapu wasma ede. I kan sabi asmana toneel as mij play dape. Hij play taki sandene ede. Wan mo tegu wan san ya to Bransisa. Zolang wan sani. Juleke asi. Hij doet verkeerd o consorio. O consori ena wan te kovo sa abi pasensi nange asi. Iwastam. O consori tak luku. Ye free plus wan de free ajes abroko. Da inoma frega lok tu ye free saka kon srafi. Want zij sato na opete to. Na iniwan konfo ina oso. Abi wan fuka. O consoriu le kopete tak wan problema denia oso imusu. Dusa imusu do. Im du luku la want luku sa sa. Want ina free sa free da want de free pe brok of sang anoma opre opogo opore saka akade a problema dena opete ma sonta akade wat tra problema na want de tra cover for you da en ekaraboskopo ko you. En sonte sa pasatu na cover sa ba problema so you a problema kaba. Ma ino teki a piki ino poti coconut boskopu sa chakong. Da opete kon eko sori wan stambaka. En di ai kon sori wan sani dat wan taki na im opo long esi. Te kwa speedboom en go do sa imusudo. Omdati sa opsano langa you op de bigi problema. Adido, ye shamanati, e waka contact fu ala de konfo sa dini oso solisi. Wala mala. En dido to, omdat zeide, na petelisito, e waka na ini wa presi, e shala sani, because ada loktu, adena grom, ada liba, ala se ade, en ala sane shi. Ala sane shi. En dido te yu shaman dat die chao boskopu konjiu. En moro furu. Wat was hij piki minu taki. Faya sab dat na opete. Faya sab dat na opete na te yeshi. Iwa long, iwa free, inoma free. Of je go na lok tu na plosi yesa ka go so wuu na grong. De ka sabi na opete dape. De sabi taki, mimus lupus a boskopu di taki. Mi no play. Want a boskopu di awan belangrijk.
boskopu. Because ya kadefa, opete ma kadefu, aisa kadefu, ini wasani. Akade so te fa famiri tu. Want amana na alasei. Ala boskopu sa musu waka so te na ichako prati. Ichako prati. Adido to bransisa. Uno meki spoto. Nanga opete. Omdat zei de to bransisa. Loko. Komati. Na moitongo. Fuyere. En futaki. Efima. Efu komati da e bara koko. Maar komati ne bara koko. No go play tak komati. Because you wama verstaan revi. En deze sama. Sa da loan to you. Ade waka verstaan you. Want ma opete tawa. O komati tawa kako. Iniwan. Dat you say you play tak komati. Of you play a tip. Of you play a recorder. Are you ma verstaan? Não pode ser achei. We sano da Afrika pe atongo dati eitaki de neti ini wanteng. Na solanga akong funo dayu ede. De famis do jaso. Solanga akomanti. Kom take wan trafasi bikasa sa de te mitaki. Solanga titi no yen primisi. Fukotaki na tuwaka kon fukotaki. En kontaki. Ivestam. Aso ade. A konfo mus de a opete mus abina opete. In you oso. If ano den you oso, you no mantak atungo. En atungo, you no maler atungo. Zij met dat unomaler opete akromanti, omdat die evineta kwasa alade inomalere. En anotak ika gona buurvrouw, of gona yu brada da yanga yu brada eitaki akromanti. Of temiti brada wetak akromanti. No. No. Evida Afrika na kumanti kondre, dan je tanda pe da atongo imataki. Je lera tongo dat gemakkelijk. Snel. Neleki wan kriolosma eitan wan Japanese birti agrokum tangalas aboy opa uma mwataka tongo. Ofi go libi mindri snesi baka wateng yo mataka snesi omdat je jere ala day. En de leer je atongo toe dat zodoende. Maar op akomanti awa hetra sambaka. Oh, is dat niet? Uno mekis makoryu taki do ji kromanti les. Sa do jiu kan het 2-3 woord. Sande kan de no sapsles dat betekent. Dat do tegen dat dis nou betekenis vindt. Iverstaan. En wie zie atje bunto op Wisa opete e bad na yu koko. Of ene bad na yu koko. Sonte, you no mantak atongoto. No. Sonte ma verstaan sonte wan tu woto. Kutak ini wan komanti sai da yu. Solanga komanti no leri yu. Arti, solanga ako no leri akomanti tongo. You know man take. You know man verstaan. Zolang anoji a yesi fu ati en verstaan. Want koutaki, wetak altijd leri. Maar a leri sa e kom. Na a konvo e chakon you ede sang e taki in a komanti. Je verstaan? En you, if je taking, dan zo'n na no so te say pesa. Na sa je denki, e go snel. Nasa je deki in asrana tongo of insot iniwan tongo, dan je puska doro na komati tongo. Je staat sisa. En daarom, sabi buntu taki, inala ting te yushi na opete waka konto, en sabi ala komanti te de kon a jesi na trobi de komeki. Mano trobi.
Mana so de tan. Mo sabi, ana pete na waf konfo, te waka kon, en e waka fa de tra konfo e waka kon. De tra konfo se taka komati tongo. E a opete na morok, waf de morok, stravi, konfo, sande. Sede me tak dati, a konfo di sito, na opete to. Inala momenti se waka konfu kosore asitak luku mi opete da yuto. Ate ochare so fasi taki awa moi fasi ochare ko. So ten yuka share mo pa lok tu ko e kai tapu. So ten yuka shi asore slefi asnapu asore slefi. You understand? And I know it ook fasi taki o make you afraid again. No. Nooit. En dido. A bigi smarisi. If one Sunday, if anyone thing, o chade kon, wan fasi taki, so te, yule klibis ma vrede, omdat die, so taka teki gwa lok tu, esi like was snelheid. Je verstaan? Maar dan so te, yo vrede want die, yo praxeert ka de yo dende of sound. Olibisma altijd weer chat negativiteit in goed nieuws ribi. En dan if you chat dat ik go dat zo is dat niet maar is. Maar die dan tak altijd om de altijd positief. In de altijd positief omdat zijde na pote kade so te yushi kade wat so ti yo pardon so te kade de so te se de chi ifutu e waka manka. Ik denk dat maka so te a yes wa futu fi broko. A yes itaki inoma awan de futu inoma a yes wa de futu fi abi wan sotu wan soro of wan sei broka kindi broko of enkel broko en so waka. Ivesta. Ushi ote wa wan kaforo so isi wan futu fi yema ker of wan foro. Adesso son ta opete ka kosori sane inapisidati tu. Da mete to brato. Na opete maka e konsori wi e asi in ala soort fasi so te wan sanide na ine oso wat te yushina opete to chari you go de sabi taki wan sano de nami oso bon ma te luki oso to i luki oso taki mine shina wan jugu jimi oso dat wan taki kande kom luku even uit mi oso in een familie, maar sei of passé. Want die temeluku mineshi. En dat teisha machari go sorry wa president. Paika sabi tutak this na familie sani. Da yoshi libi sama. Yoshi full libi sama. Da sonte sei kapasatu. Yeshi de wan prenda pre fa do kagrom. Of we just go follow up. Allah sut libi ma de neng. Dat is toch bransisa. Dat want dat a bere a family. Boom bigi onkoloku e zijn in a family. Problema. Dat nou peter. Nou peter. E sorry se sa. Of it da look to say. De luku gwa grond de shi fire. Bombe explode à la société. Brada, opete. E sorisa efsa. Opsa. In a family. A dido mentaki disi ala sanito bransista. Solange yeshi da lok to de shisani. Iluku kwa grom. En dat so lazy. Sa e doe tuto. E chari go tapa bergi. De snap tapa bergi de luku kwa grom. De luku kwa grom. De kan sabi taki. Dat te luku kwa grom de shala so sani. Maar de prosele lolok van luka grom. Dat want taki. Ame sorry taki luku.
Ide. Maar no man ta snap ja so bikasi. Wa fuka den you. Dat je die van de guagro. Dat dan dat kim go buzi srebi na fasi. Poti srebi na boom fasi. Luku sape apaka maka. De sa ipasanga you. First na sa. Luku sosma. E praxeri. Taki. Na soso discover ka do this. Na soso discover do that. No. Ala kovo abe sabi. En a sabi sa dis abi a opete dis abi brada sisa. A boom fu wasko. En asi. Na festi. En sore wa losani. Adem taki dis na wa den konfo. Sang in alla momenti e bescherm en asi. Maar stande na asi. Juleke asi. Musu abi bribi. En in vrede. Want zo taka chariba bugrika onda liba. Whoop! Hey! No sabi dat opete gwa watra. Opete gwa watra. Tambo sorry sa de ondra watra. Sem sabi. O chari gwa ondra watra. U denki na ingi. Na pare kare disi. Pare kare. Afodu. Pare kare. Ano kabe de ma watra wande. Abubu. Awatra wenu. Ade wecha gwa watra no. O pete chari gwa watra tu. Indom, dame te gwa santo brasisa. Na lespeki sabimus abija o pete. Abigi. En uno meki sma. Complei jou. Dat de dans op pete reprasere go play de dans op pete disi. Want de bruya hersani. A hersani de bruya. De je denki dat aina op pete na pe dansko na jou e dansko na pe na op pete na jou. Ala. De me play jou. En na de pokuma tuto. De me play op pete na me play jou. Hè? Va. Want mi sabi wansani. Jou ang op pete ne waka. De ne bondru. No. Jou. E vum ta fa ya jou ne dansi. Nanga. A compatibility. A jou ne dansi nanga tikine anu. A jou ne luka lok tu sei. A jou na wan shabruku e weri son ting. Ika shia we. Brada, motei a jou na de travasi a de helemaal anders da opete. Helemaal anders. Helemaal anders. Dido. Samontegunu. Efi abi wa opete. Sang. Busru yu. Want temeta busru. Want amanati. A opete. Na ebursi srefi. Na isrefi. Lukumotegu wa san ya baransisa. Aya. Ini wa kovo e konefa. Ini wa kovo. Leka opete e konefa fa de. Matawa ni takim wasing. Wasa buba. En wasing. Do sorry yuleke asi. Toch? Was me. Son te sota wanyine iver waikate ki wasisre fa wanyane iver. Dama dene fasi. Toch? Te. Ama sorry taki. Wan free fen broko. Of wan free da soro. Toch? Saya fudule ke asi. Luku sang e pesa na you. Luku sa you do na fesi. Wasote sonte ye gona was mataki wasmi. Mi wasi komati watra. Male fo sabi abi ala sotu kromati wiri. Toch? To langa komati no sor a obia sama. Fawan wasi. En samus deina watra. En fa prapi of atobo mus dong. Inoko wasi wa opete. Na you denki.
Of ishi taki, hey. Mi go presi. Mi shire mo wasa opete na wastelasi. Atlasi be hei sebi 3 trap. Dan doe mi de sebi 3 trap galok tu teito. No, anafu. Wat dan bele like, hey. Sabi ga busi go wasi. Pot ma wandri. Pot a prape of wasa na wandri. Wan krakatiki. So mi wan wasi. So mi wande. Nou, je kan dat no ano so mi wan in this. No, ano obi bepal. Na konve bepal. Na opete probal. Dido tega een presias maar pot wat je zomaar. So dat look you. So dat cruderi potjas dong. Dan achari go na watra. Kane fos achari go na ina watra, na watra. Dan je hebt denk dat je hebt hier dat je om in was a watra disi. Want begin dat te kom. Dan plus de jera voor de barji. If you probeer was a wat traditie opzang. If you probeer was a wat traditie opzang. En dido wa lombra na sisa. Ego wasi na sama. En later to so probleem heb sangade. So jugu omdat sayde. Na pete. So luka neke asifa wa wasi. Maar sma pe yu waka gosa. U go potivra antwoord tu ine an. Asma na tishiwa hetrasani of wadenki wa hetrasani op sashi da wa wasi so. Maar you see duidelijk dat no mi was so mi wasi. Was so mi chi abigisma opete chare ko jimi boskopo. En ik van met u opera toch zitten. In anyone thing. Kom voor een soort in een boskopo. Dat je moet doen. Je na waka gawan obia sama. Fudu apisitori dati. Yusrevi kan doen brada sisa. Yusrevi kan sita watra se wanti. Akomanti wiri. Ika fene ala sei. Tentak ala sei. If you go up, if you go up, you go anyone principe go, a wiri dat e grosso tena bombiki bom. Yaba bombiki plat. Yaba chiwang. So just one for the carrying. One cash boma. Ching. E jimerki. Yaba la so tu kromanti wiri. Iwesta. Mina sabala. Sami taki. Iwesta. Sam taki disitani tu. Because anu bigi sani. Motegu wan sani. Yabi tu kon foto. Sa tere wan wasi na opete a kumanti. De kumanti. Omdat zei kumanti to. De kumanti konvo. En de kumanti obia. Wat ego tapa obia slefi. Dape dan rekene mus hori. Maar ko kumanti sa no obia. A komanta no obia kumanti. Dat de travasi. Dan a wiri. A janiver. A gosroto. I wasangama. I debu na fasi. En Yusrevi of a firi tak. Hey. En zo tete was a barko. Wis ano contact ma barche. Ha mi kata kumbudu. Da sakagwe ko. Bam. Abatak sumana eng da sakagwe. En dat ala. Komanti tere wakako. De contact sumana ding. Isam sabito. De contact sumana fa de ning. En fa de waka. Fa de waka dorop tere doro na you. En de tak fa de bigi. Dat was in een kapuna de manati. De man altijd o tak fa de bigi. En meester konvo. Altijd de waka ko de tak fa de bigi. Ta de kan do disi dati. So want de bluff. En dan bigi was de bluff na bakro. Amati. Amati. Tak mina disi mina dati. Maar elke geval belangrijk is dat. Sami wan jiu to them. Taki. In alle momenti. En dat trobi van neti of a day. Toch? Teye shi taki. Je frigo lokto. En teye frito.
Da iman. Na lekte rewan wagi to. Yo bigi rewan wagi. Of wan bicycle. Ko pato bicycle. Je reislinger. Dat ik sabe de reis sani. Ik sabe. Na neso ade na opete. Deze every day kan doen alle soort bewegingen. Ik kan stop oti wanneer ik kan doen dat wat ik janga komati na wan koba. Maar zolang je baby je vrede dat wat ik janga kovo no de wa ete. Ja fukoleri. Ja kosabi. En ja fukosabi staan you no mag do en sa i mag do. En a bigi schrijf je van opete na kaumeti. Dat na bigi trefu voor eng. A bigi trefu voor eng. En dat heb je nyame. Boy. Je is op zang. Kare so neti no wango sribi. Ino wango sribi seneti. Na frere say ay sorry. Frere sa sorry. Ay sorry in die boskopo. Maar wansa ni sa mi ontego. In alla momento u respecting. U respecti ala de kovo, respecti na natata. En respecti you schrijf leki libisa, maar leki kovo leki yoka. Omdat die respecti na mama voor obia. Ik was tabarasi sa. En sa motegu no. Tena opete da you. Toch? Amala ti ne aksi e asti. Puru sani. Of so tane aksa asi fe noti something. Toch? E fu wan prede. Na opet no kontak in prede. No. Omdat zeide, na opete na alasani dape. Kentak alasani. Na hini wan kovo e waka komiting. Taki chaso amboskopu jimi. Chaso amboskopu. Ye mi anso. Dat te wasamus de. Wan pre mute. Da wan alamala. De alamala pre. De alamala prisiri. Opete no tote prisiri wan jimi. No. Omdat zeide, tadi ni oso, ala de konfo e respecte ala konfo. Onoteya asi do disi wan jimi. Tata do dis jimi men, autei dat ki do dis jimi de trawan tu bikasi luku. De trawan da oso tu. Asabi gisa madi se waka. Aso abison di so al speki. Sa abigiala de trakovo sa dine oso. En dito sa mi ontegu ta prara. Inala tense is don. Da wan tesi kai mofo. Of is mera ayaneve. Take one shot. Teke de taki baya de tako diki ni wan bigis ma salon. Ba luku charas me lu chara tesi ko jibru kume drink ya bigis ma se drink. De drink one shot. Wan chinkra basi petit chinsen drink. Lati wan. Mano dwen taki if she wants me don I drink one balls janiver of een ghostrot I drink elke watra. You kan sabi. Ano kromante I drink. Anapuka I drink. No. Awantrasa I drink tape. Alibi sama abi mama problema. Mama problema. Want konfo na chinso no me tiki dasare kaba. Ano afbatra. Ang 3/4 of wahe batra. No. Tensei. You like libi sama. Igo te kisweri. Igo te kisweri. Dana pa igo teken. Aso ye chare. Ala te pasa. Para sisa. Dis be mo an jubaka atori fa opete baka. Omdat say de. Puru sama. No abi. Puru prakseri, abra, na free, na loktusani. Sa e pesa. Didom cara pisi jumbaka. Abra na pete disi. No. Falak. One thing falak. Konfo. Sang. In alla momenti e suku fu brasa e asina fasi. In alla momenti awalere asifamus go angan. Eng. Atati bo wacha ko juju brana sisa. Ik ben iemand anders Kinofian, Obiama Kinofian. Kom ik lezen sa upo dape jini brada aan sisa.
naar Facebook en naar YouTube. Ik ga rechtstreeks naar boven gaan. Dan heb ik Kellen van de Veer dat ik in Amelo odi nanga de PTV nanga Peter dat ik in Zwitserland odi. En dan hebben we Romano. Even kom ik eraan, even kom ik lezen. Boom, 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 boom. Romano Massini odi. En Mafensio Multi. Dan liben dat odi. Nienke Selina Hoogdorp odi. Johnny John dat in Arnhem odi. Henry Dunham odi. Let's speak in Sakafasi. Robbie Morgenster odi. En dan hebben we Jim Lawrence stappen in Tatakondre. Letitia Goren dappen naar Tatakondre odi. Elsa van Dam Reisen odi. Nana Sweet odi. Orlando Steenbach dappen in België odi. Jouw Jibeter odi. Harold Baumgart dappen in Tatakondre. August Favorus odi. Prinsje odi. En Gesgaard Tran van de Kan odi. Milan van der Veer moet rappen in Zoren naar haar vader odi. Rachel Pinas odi. En Roya odi. Vivi Hasselbank odi. En Robbie Morgenster dappen odi. Brother, we jere you double. Ja, dat ben de mixer. We gaan fixen later. Of Tamara. Nana Sweet. Ja, dat ben de Echo Sandra wel naar dem odi. Tracy daarop odi. Jim Lawrence odi. Hanging around odi. Jay Cairo odi. Kesser Tran van Gaan odi. Annie Willems odi. Romano Rauter odi. Jorby Saint odi. Nana Sweet odi. Jou nog steeds. Romano Rauter perfect. Nana Sweet. Nero niks. Nana Sweet. Ja, wel beter niet. Tracy daarop, het is goed, brada. Tangi, Diana. Hiwat, odi. Liz, is het Lisbeth PK, odi. Geen echo meer, mooi. Tori, Mela van de Veer, odi, dapper is Zwolle. Ricardo Baumgaard, odi. Marsha, Hiwat, odi. Kunnen uit Ghana, ja, odi mannen kunnen uit Ghana, Kumasi, ja, Marsha, odi kade ika fen wan Kumasi sama sa kan belkon, yanga is don da kan belkon, taki akomanti nanga mi, dat odi wan moitori, evi kan suku apisitori dati, want ide na Kumasi, en dat ben akomante taki sa wi etaki. Het zou mooi zijn, ja, habo, let's speak granny. Da we allemaal laka archi na pisitori dat de wa mooi pisi in een programma voor uyere taki mima taki akomati na ngawas mafukumasi. Ja. Dat zou heel leuk zijn, maar we gaan afspraken maken. Ik ga u bellen. Dan moet ik wel note even mensen gewoon een pen en mijn notepad. Toen ik gewoon echt snel want stel dat ik me bel je, dat ook al lukusa ook al doe in haar voorbereiden voordat hij me uit de afspraak voor zich gewoon en dan ook al doe zo ook al lukusa ook al doe toch. Au de wa moitori me o lobatori dat die vallen, die verstaan. Masha, Hiwat, ik ga je contacten. En dan kunnen we dit kunnen regelen op een zondag, hè? O de wa moitori. Bellen vanuit Ghana. Ja, mensen met mijn keynote, omdat zij me want doatori omdat die allemaal odeuk voor allemaal carrière sa aitaki en ook kan vertalen met vertalen doen toe sa we taki, you know, de wa moitori. Ja, in elk geval. Astrid Munslag odi. Melin Abusensi odi. Goedenavond, bro. Konopo, we dans kopassie. En dans kopassie dat tatuan taki na in Tatakondre. Zrana uma dat na Tatakondre odi. En Mundo wentje dat na in en dat is Gilly dat in Rotterdam met Willy en Kent odi. Respectie na Sakafasi. Mata mijn spodu voice. Ik kan niet voorlopig niet praten, mata. Ja.
Dan gaan we snel naar boven. Verder door kam dat we moeten dat we in komen wijnen. Nanga Sandy, nanga de Peking, nanga Caroline, odi odi. Mavis, Bernard, odi odi. Dankjewel. Ik zijn het wens. Odi odi. En Rodney, before Bafuaka, odi odi. En er was CTJ van Amt, odi odi. Meneer Vian, mooi, Ketty. Ja, a Ketty die si brada nga sisa, mopo fu gili. E was je in een voorprogramma, in een programma, bij Pato Wansani. Te uka evu loop de Ketty samen weri. En sa brada, abi uka bel a brada. En dan uka bestel de Ketty na 1. En meki ala dis kromanti Ketty. Aso mi weer helemaal wet. En mi snap even kashi. Ik heb helemaal wet aangetrokken. Na zo akromanti. Aso mi weer voor akromanti met de mensen. Mijn witte broek. Helemaal wet. Noas de reus kruis naar de nami baka. Nee. Akromanti weer zo. Akromanti weer helemaal zo. Omdat hij moet na. Zo mani kondre. Aso. Ja mensen, branches. Respect ik graag. Ik ga zien bebe. En dan stel je na afro mi me kenslep to. Ja. Maar ik heb hier zijn op voor Gilly, Wijntuin. En dat we ook kan vinden hoe Kitty Bradansis aan. CD, audiobraag via mooi Kitty tap aka taxa amoro. Belangrijk, sani de fu taki fu wang bakru watra. Sami musu fu taki bakru son keba ay batra yaniver aben. Minimaal verstaan ze het dat even. Audiobraag meneer via mooi Kitty. I abi. I kan taxa amoro belangrijk sani de fu taki fu wan bakru watra. Nou, wan bakru watra toch? Ik kon nou de belangrijk zijn, ik was er niet. Bakru kan eigenlijk de beste eigenlijk. Maar klere wiri, nou wan bakru watra. Maar ala watra, nou bakru watra. Ze met tak dat die toch belangrijk is, omdat die bakru na trobi so tot hij was ik te watra. Akovo dat die toch? A dit vrede in alle stansen je doet. Zolang ik dat ik bakur die saf you, teken. Hey teken. Even nou teken otegi, maar ik kapot zei juanje, ik kan tak bakur die saf you. Hey teken, omdat die ana bigi fasi. No, awa, luko des mij tak tumsi full takru abra bakur, maar bakur die si. Na de molok, na wat de moro. Gemakkelijk kovo. Te yanga 1 de wang. Wera busa dat kitop. Na moro gemakkelijk kovo. Te yanga 1 de wang. Ten tak te de wang. Tak je yuma verstaan. Ama verstaan you too. Na moro gemakkelijk. Adilom tak kitop. Bakur waka. Kotak son tene verstaan. Maar ik kan wasen. Nanga klei wiri. Of ik kan wasen. Chiso blauw nanga soto. Dat is waar. Ik kan kare tak ba. Zolang ik kare ning. Voor watra. Adefe. Zolang ik kare tak ay disa for you. Hey, abriti ka ba? Abriti ka ba? Uka chere kik. Wan chining reto. Ini wan sa sa igen a lobeng. O te kefa no lobeng. Te ipri ak vino lobeng. No mi no wane. A nesa de tu. Nesa de tu. Efa no lobeng. Ala sani sa. You poti. En a fitak. Ey, mi teken. O teken. Ala timi wanje. Respecti grade. Dan gaan we naar Jelisa Constant Odi. Marsha Santos Odi. En Marsha en Steven Sosolobi Grand Tangi. En zegt hier van Amt Bakru beteki mi watra nomo en sor mi wan batra janever. Dat moet je toch? Maar ik sabi toch? En ik leer dat ik kuno. Pardon, inom call me. He was that inom call me. Maar dat zou je doen. En je moet man de embassy toe. En dat betekent santo, je moet de embassy. Je moet man she afgeskel tussen abakru na wakromati. Want je sabi toch? Bakru na abi ya never van odo. No. En no lere do sani san, je sabi tak anobu. Dat pekon adena yo. Fu te wakana wa bakru. Te wa bakru dena yo. Je verstaan? Te wa bakru ankra na yo. Yum sabi
En im leri furu fuang sa abisabi ababakru want ano gemakkelijk te yanga eno de wang. Fukong tro wang nanga eng. Ja? Maar moro furu ay soryu ena wang de cover tu sa ay sorry sa awani. Matino archi do te yu lolo sani eno meke ofuka o dus ansa sonte ono debunji yu en dat is een probleem. Ja? Aso. Raoul kon verander odi. Wat moet je doen als je geen dromen meer herinnert? Of geen contact meer hebt met de oppetter? Nou, luku. Kijk contact in een member je boskopo. Dan sa efsa solisi. Kade sote de convo. Sorry wa losani in de boskopo ma in potesi. Toch? Dan no sa ya fudo. Dan para mensen. Dan ya fugo kruderi nanga you schrijf in de bigisma. Go aksi de pardon. Go aksi de pardon voor iniwansa de sorry you. En sa you do say de musu do. Aksi na tata data esta im aksi na tata pardon. Want dan pe adeto. Ana tata im aksi pardon. Taki meki de yi pardon voor iniwansa say do say de musu do. En begi taki meki de yi pardon. En je aksi go tena sabana voor mama si voor papa say. Maar te do dat no praxila tama bayo siala sana sonta kan sonta na go so. En so de sorry so men sani sa imus be do prodo imbe bay nya imbe nyang dring imbe ala so sani akade. En dat dodo dat die ino poti yesi dat het tap sorry sani. Sorry walo nonsense. Dat is dat toe. Omdat die tranga yesi, dat pe komt you tranga yesi. So te wilibi sama elibi wan fasi we chisani we tapu ai. Of we draai upesi. Tapu yesi. Even stop. En dati nasang you musuko do. Dati akonfo ko jiparon dat akonfo ko soyu bakasam be soyu afesi. Ja? Door contact. Meyana nana ama odi dape na tata kodre. Davo Ronaldo odi me bechi bebe bel me maar me ma pika telefoon heel vreemd maar me ma bel because of omstandigheden. When die Baldwin odi. Aukie Kolen odi. Dankjewel. Is het Bryony Roy odi. Kun je me zeggen wat het verschil is tussen de opete en jou? Ayo, a opete komati toch? Opete van het as in posu. Nawang bigi akaforo, a blakawa. Ayaw e posu na in busi ade na wan bon. Ano wan bon tompu. Wan bon, wan la bon. Ibesta. En a opete e wasi nanga wiri ayaw ne wasanga wiri ayaw e wasanga socialis alen watra. You understand? En ayaw na wade konfu kromanti sang furu ino shama lati furu ebi shiwan yo imtag na tata grand tangi ishiwan yaw. En we gaan pray wan jouw body. We denken para yo sheng of na de trapper na si yo sheng. Maar gewoon je shiwan we pray. Pardon me. Je shipa pray dat jou wakako. No. Ayaw no komanti sang brother. Inetak sorry say idu kuma tek son kofi inetak abra de konforati. Omdat zeide de no hankana furu sama. Dan moest dit taki falo koloku igawa para nasi isheng. En kan je zelf ino sheng. En mluko furu tega de para nasi to. En we shide man play drink de man singi drink ya poku. De ya koloku so te omla se de man e prayo de man sabi ya no dalon tu. Awan muilo kovo. En aduma kama na wana sepsani. En we go apra tim mluko bu de man e play aduma kama. De man e praat doe maar camera.
Teixeira ma pleito. Dan na den gang sama. Papa na sitak ay playa jou. Playa jou, playa dumakama. Because on tele wan sabi e fa dalon tu. Dan jika le ma play one of two signifying. Dat klare. Aso. Dat is nou different van a jou na nga opete komanti. En a opete free, a jou nie free. Ja. Gado picking for life. Odi, weet je welke wint die een comfort? Een groene ingi, boka, ketting gebruik, groen, klaren en gedroom meer dan eens dat een mevrouw tegen me zei dat ik die moest kopen en ik zag die klaren ook in de dromen. Nou, mino sabi. Mino like you, ik weet het niet. Maar als je je bos kopen, dan bij je. Dat is te bij, dan te dat luku, zij zo mi bij. En me begin aan respectief als ik kote mi suman na you. Dat is. Ja. Respectief als ik. Ivan Bijbels odi dat ben dat kodre. Raoul kon veranderd odi als je geen dromen krijgt of onthoud, dan betekent dat dus dat alles goed is. Nou, if jij dreamt toch, maar in een onthoud de boskopo. En dat alles aan de boom. Want if je sabi dat iedereen maar in een onthoud de boskopo, dat want dat was aan de boom dat pesrefi. Helemaal niet. Want de COVID solution man in de mahore na ide. Dat zij moest doen toe, ik atrasa zij moest doen toe. In begigo miti de comfort go miki go na tata, dat tego sribi. De troching palom tapa kuzu for you. De takiba umbigisa ma luku angale spiki fasi. Temi go dodo, temi opo baka. Ini wansa sawe solmi, umekata mi koko. En dido, tego sribi so da you wiki. Im karabos kopu kone ede direct. Wa moro furu te ye drink. Je wiki direct baka drink. Dat zodat je wiki dat in karabos kopu direct kompetent ede baka, ja? Wees wiki grani. Ayman pe odi. Brada! Bammel! Ibelo odi. Dankjewel. Dimi Errol odi. Kado picking. Ook heb ik 3 keer in mijn dromen een groen-witte panje gezien. Groen-wit panje. Net als het lager schooluniform van Suriname. En een keer kreeg ik het als cadeau van mijn zus. Is er een link tussen die 2 dromen? Nou, afro je sako jiwa, panje groen-wit hè. Lekwam taki to brada. Je sa jien, dat want taki na een comfort dape. Die verstaan. Maar zo'n ten toch, ja fugo kruderi dan ga je schreef. Lekwam taki to. Bij de sani, toch? Voor sugar weer de sani, was is schreef je een cheese sweet water. Dan je poten na je sting. Maar before je poten, te ire bigis maar me bigon aan les chekifa sanga saka fasi. Tena de wasaka sabana ko mama sei papa sei. Logo disi me bay you know. Maar di me bay na sabi sumana unu la me begule chekifa si u kosomi sumana unu. If wan kakoko, if wan charem ko mo bosko po dimi me begule aan les chekifa si bikasi me no an dusani sondro mi no sabi di suma me do. Mi no anju tangi dam no sabi suma na yo. Maar tradisi uso mi wasa mi no go by because na sabi suma na unu. E voa mama sei papa sei en so konfo na unu. Mi wasa ba pisito dati. Ja? Kalau pigi des tussen cutting en pange. Ja? Do apisito dati le sam taki biding en dan loko sa extra en taki le sami taksonet en actie. Make den sorry suma na den. Ja? Lila double A odi Jamel. Jamal, Plain odi, Randall Landfreud odi, Real man odi, maar ik weet dat betekent het als vaak dromen dat je weer naar de lagere school gaat of ging. Dat want ik het op brengen, ik moet leren baka. Want zo'n tegen praxis dat ik leren kaba, maar in no sabi alasanete. Yanga den bigi sama fu no dewang ete. Dat de chai sorry taki in was koro lagere school baka go teki leren kom baka. Dat de sorry. Je verstaan? Want zo'n de lerio sani, maar zo'n ino tekisa de lerio. Je verstaan? Zo'n de sorry sani, maar ino tekisa de sorry of ino dusa de sorry. Sa fa in de sorry fa in waka, toch? Maar ino waka apasisang
je moest wakker. De story wakker zo. De story wakker zo toch. Maar je gewoon gaan lok toe, je want de lok toe zo. Maar je no door lok toe, want je no sabi ja zo ete. Je no sabi ja ete. Maar je wa krenga lok toe ja zo, maar je no sabi ja zo. Dat want ik de mij senif, je daar ja zo, maar de seniko baka ja zo bikasi no, je no lepete. Ja? En dat is de story daar. Respect je grade. Randa Lamfrey, respect je dan grani, meneer Kinan. Dankjewel. Gerda Avalo, Odi Odi. Albert Pinas, Odi Odi. En dan hebben we Trina, wat is het? Trina Veskamta, Odi Odi. En Lila, ik droomde dat ik aan tafel zat met mijn vriend. Hij wies mij een speelkaart met het geld, met het getal 4. En alle symbolen had ruitschappen kleden. Ik vroeg hem wat het betekent. Maar hij zei niks. Wat betekent dat? Minasabi. Teko tap karta, minasabi. De overkarta. Minasabi. Maar if je vriend, sorry, wat zei toch? De karta sani toch? Dat wan taki toch? De cover voor you was sorry, wat sani. Maar zei sorry in karta, minasabi. Je verstaan? Maar dape, if janga je vriend de boom. No a trobi no de, in a hata vriend vind, in a manita vriend ja, en maar sabo se dan sabi wan tegen you. Actie de konvo sa de sorry, want in a verstaan sa de sorry, want min verstaan sa de sorry dape. Maar nou konvo, ay sorry, wan san dape. Ja, abom. Consita si wat op odi. Van uit Den Haag, Jama Plain, odi brachino, mi drink aboy voor me, tante weer wan. Piggy goudketting, Jimmy. Wat betekent zoiets? Nou, if aboy vitante, weer een biggie ketting naar je toch? Goed, onkoloko. True onkoloko. Dat pe toch, nou een familie. Toch? Nou een familie dat pe. Kolwan goed santi yo. Dat wat taki, wansan no debung, en in option, aboy vitante, hè? Toch? Dat wat taki, wansa in een familie van tante dat die as if na mama si papa si tante toch? Dat wat taki in een familie dat die toch? Wansa no debun sa echa okoloku in een familie. Je verstaan? Wan onkoloku dape, wan akade minotaksa, akade ini wansani. Sa emek a familie da dege. Ja? Wan go to imboskopo na onkoloku. Ja, abole speaker in Sagafasi. Vanessa Frans, odi. Mildred Mainas, odi. Jamal Plain, odi brachino. Mi drink aboy for me, tante weer een biggie code. Ketting, give me, dat mi go suku pemi kan kibri in, dat mi kibri in, wat betekent zo is, alvast bedankt. Dat ik zei dat een probleem in de familie. Luko san een probleem. En luko sang, you drink na visie. En sa je shi, en sa je jere, en sa je smeri. Want dat ben je atorifisch doen. Ja? Respect je grane. Abepina, bralachino. Wat betekent het als je droomt dat je rent, maar je kan niet snel vooruit gaan? Nou. Oké. Je droomt dat je long, maar je niet visie, je tawa een pressie. No, akade tu sani, 1 sani, 3, 4, 5, 6 sani. Something, and now de kovo sani. Akade ini 1 sani, ina torifi akade ini 1 sani. Akade taki, ide bezig, competence. Ide bezig ai do 1 sani. Maar sa you want do to, you want do tabu esifasi. Maar anom go esifasi, am go restofasi, maar yesu kup long to atori fu yo. Yesu kup long fu do say musu do. Maar go so de cover de wakaso. De cover is zo dat no. Je loont hem si snel. In te keer rustig. In te keer rustig dat je opsta. En dat de cover is zo die brada. Ja? Respect ik graag die sakafasi. Nana sweet odi. Wat kan je eraan doen als je vaak droomt en die dromen vervolgt niet? Je drinkt, maar de drink niet vervolgt. Of in een onthouden drink toe. Nou, in use aan het toch? Asan voor you, you ne roast to you schrijven. In een roast to you schrijven voor
Taki te je drink da a drink e tang en de chi ala san cream. Omdat zij de justi weri tumsi. En sonte ego slip tumsi lati. Dat dido sa e persona you. Te ego slibi in e slibi nofo. Taki tere konfecha abos kopu kon jiu. Dat de abid ting fulibabos kopu jina baka en sori ala san cream. Want als je weri en te als je weri, you no man kruderi, de kofu no man kruderi aan jou. Dat is nou je problema. Je verstaan? Je moet zo gisrevi ting fugo sribi en sogu taki go sribi fruko en sogu dat je sribi on buneti dat i daar rosto. Ja, nu spreek ik grani. Roosje Maturin, odi. Roosje Maturin, wat als je droomt dat iemand honden poep naar elkaar rekent voor jou? Nou, zei je erin ja zo indo. Nataki, libisama, eisuku fukai. Dat wan taki, libisama e trobiu. Libisama e setsan komichu. Akade ini wasani. Dido sisa. Brada. You musu different sector. Anga libisama. You mu different sector. Sta libisma e abrakona you. Temtak abrakona you. Sta libisma e jiu. Mi o tegi tak no tek notinasma ano. En no potro no asma. Wins van de lapanga you. Wins van de tak boom abra you. Altijd imus de waakzaam. Want safe sa ja zo. Nou, want chuka de sweet komichu. Maar chuka sa de komichu. No pasa na you. Zolang you no pot you srevi in a pisitori date. Zolang you de waakzaam. En aartje die obigisema voor you. Dat you de boom. No vrede. Im aartje wan. Ja? Anyone te vitak in wasi. Wan watra of sang. Of je vier tek kies op lang zo wasi srevi. If je dat aan kodre, suku chiwiri of je normaal te kwa ya niet voor wasi srevi, te kwa dringi sai kwa de wasi. En je ko tangi, grand tangi dire sorry disi sa imu sushi en dan tatar. Ja. Real man, ode moeder genoeg ja. Dat betekent dat als vaak droom dat je weer naar de lagers ja met je autoriteeit. Maar elke keer als ik naar school moest, kwam er alleen maar vertragingen. Of dan was ik laat, of dan ben ik in de klas, wordt er direct aan rep gemaakt, waar ik niets van weet. Nou, ik van mijn autoriteit moest passen naar je. Je sukulong, je sukudorope, I denk je Europa, maar in de apoko de zo, gotiki, go sreka baga en dan kombaka. Je verstaan? En dat hier voor doen. Ja, voor go. Waka. Tinga. Wan futu tamara. No long. Say suku fudu. No long say suku. San sonte. Inodoro. Je verstaan? Say ya fudu. Go na le bosko buzale comfort beji na fesi. En sayu shisa imusu du gisrefi. Adat ya fudu. Ja? Akade. Sonte akade konvo. Sani sa ya fudu. Maar sonte akande grontap sani sa ya fudo. Maar je long tumsi fudoro en sonte nego. Te denki idoro ma inodoro de fadon bab en im lukutu. Je du sani ma alasan sa je du afu eifsa da baka afu enego doro of je den 3/4 alaste kwart da alasan e broko enego doro. Omdat zeide ine volg you konvo in volk you schreef in arti na you firi. Adati. Ja? Jama plain, ode brak mi pa apwang kromati winti maar kromati konvo maar apasam beng was en no de libi moro. Sang amus do. If you pa api wan kromati to, akoma as masa be wasin to. Lek van mi takito. If wan komati wan wasi to, o te yise taka wan wasi. Inabi sema fu wasi. If as masabe wasi no demoro. Ano, a problem.
asma go, ma akomati no go to. Iwastan. Want jugu no dape. Mine China wasan dape in apisisa se aksi mi so. Ja? Oké, dankjewel. Zeer Rosin Maturin. Wat? Als je droomt dat je nicht hondenpoep zegt, dat is geluk. Wat betekent dit? Leg en zegt het is geluk. Wat betekent dat? Ik kwam takito. Ina, precies aan mij tegen taki. Sanai pot san tapu you. Sanai pot sani. Hoe doe je ogri? Dan je moet sabi zijn, je moet doen en je schrijven en wakana. Je moet wakana, ja? Rati. Sheila Klas Cairo, Gambia, Region, Odi. Raoul Kone veranderd, Odi. Brachino, kunnen mensen een look doen via video bellen? Zeker, dat me doen. Maar fa, mi doe trouwasi. Ik doe video look live, dat me doe, maar ik kan doen toe, maar na afasifa a objecte je fa moet doen, na dat video bellen, ja. 100%. Maar echte, ja. Romana Missini, meneer Gino, zou u een keertje kunnen praten over de Jebri-chromantie? Ik heb een video over Jebri-chromantie. Als je kan kijken op mijn Facebook of YouTube. Ik denk, ik ga naar YouTube en zet mijn naam Gino via. Of gewoon type gewoon Jebri-chromantie. Dan moet ik kijken als ik dat even kan doen. Dan ik kan doen apisitori dat ja. Maar jullie rustig. Jebri. Oh, dat komt. Even mensen, kijk even als ik dat even kan brengen. Oh, mijn jee. Ja, ik heb het. Als je kan, je moet gewoon typen door one Jebri-chromantie. Dan ga je me vinden, ja? Abo, let's speak van zich. Dat ben je van met een abra Jebri-chromantie, ja? Dat is het. Er ook een verandering en kunnen we mensen een local video call doen. Dat kan ik, ja, dat doe ik. En dan gaan we naar Gado Piki for Life. Een laatste vraag. Dromen dat iemand je een gouden tijgeren ring geeft met rode ogen en een bak openmaakt met zilveren en gouden ringen. Maar geef je een zilveren ring met wit steen met een adelpaard. Nou, look. De bos komen zeggen dat je ziet. Nou, at the biggest match, a piece historical sorry, and that the biggest man will make you go by the gudu. Ikatak prodo jiden convo fuden. Ja. Ik bedoel, dat sorry voor do. En te wedding, de kade, te na luko dismi do you. Ja. Dat ja voor do. Na pisit boskopo. Ja. Gado Piki voor life, maar er waren ook alle kondre ringen, witte steen, blauwe steen, en maar werd wakker voordat die naar een andere ring zou geven, maar ben helemaal vergeten wat de laatste was, vijfde dag verder. Nou, efficiënt is zo toestaan die zit toch? Alle soort dingen, alle soort stellen, sami bon radio, sami kan radio al voor doen, want je hebt kan benga 10, 20 dingen naar je aan en je hebt 10 vinger aan maar je radio gewoon kom ik aan la kondre keti. En dan je put alla de stones en je china alla kondre keti. Ja? Abo. Respecti gratis akamasi. De laatste was vrijdag verder. Oké. Nana sweet. Brachino. Mi drink taki wang sma. Chami waka ini wang pranasi. Aka sma ina pranasi ben lukumi dan undoro na wang dofo. Nou. Sa isa apeto. Ang ala respecti na nga sa kafasi. Dat die na konfo charigo pe en dovo de kutaki en posude. Ala ta konfo charigo sorio. Ja. Maar isa imus do im accent imus iwan ko sabi taki suma na konfo. Iwan ko sab suma na konfo. Dat wat taki im kom begi committee na natata en begi committee na konfo taki meka sorry taki suma na en. Ja. Nana sweet.
de unu doro na adofo mi shi wan biggest king man nanga wan nanga langa wiri en van sneaky ben loon toe en foto. Toen gaf de persoon me een tak mi no mo su vrede. Nou, ik van mi taki toch, zij zie dat het na a konvo chari. Chari go soro pe aposu de en sande in aposu. Sande in oso, suma de na oso. Sa akovo sa yushi na yusrefi toch? Maar akovo e sori taki luku mide na oso en a sneki de na oso to, maar in vrede. Sa ya fu du to brada, osisa. You know, musu go kruderi nanga den konvo nanga yusrefi. En you musu go shisa go luku in de de nanga neti samposa sa yushi. Sa de bigis ma sorio. En sang e pesa nanga yo. En sonte en you luku sa e pesa nanga family. Ja? Alati. Da yo kosabi. Alasani sa sonte you musu do. En sonte sa ina musu do. Ja? Dati. Een paar takimino moesten vrij. Een paar maanden daarna kreeg ik plotseling een ontsteking aan mijn been waarvan artsen zeiden dat ik misschien niet meer zou kunnen lopen. Ik ben inmiddels helemaal hersteld en loop weer normaal. Nou, dat was dat je zei, zie dat het toch? En dat libisma tegen je. Kan de taki, mino taki 100%, maar kan de taki wang fodu de ina familie voor you en afodu e wakadanga you. Afodu ankana you. Adiro dirom taki imgo luku sa epesa ina familie voor you en luku sa you bos kopu you shi in de de yang niti sampasa. En sa epesa nanga you srefi. Want jaya shi ye te taki ina be man waka, mano ikos herstel alasani debo. Maar inom libe na so. Because si sa ampa sa confesso ita luko sa mi kadu lang ay. If uno opo do sa do jimi. Adati ya, want aka komoro era le fa bede. Ja? Le speki gran. Jama plain. Bradakino, mi bedring, mi ben tek wang wandeling dan mi luku we look to dami she wan bigi aka foro en lukumio. Wat betekent zoiets? Ik bedring, braak je nou mee bedring. Mi bedring in. Braak je mee bedring. Nou, dat ben je si dat ina a op het teko sores refugio. Dat ina toen het. Ina wat ina annex. Ako sores refugio gewoon. Ja? Dat ina pisitori for you, dat pe grong respectie bla bla sencha garden odi respectie fasti en Roosje Maturin. Dankjewel Manekino voor de uitleg, graag gedaan. Nana Sweetie, had dit iets te maken met die droom? Komt het daardoor in die droom? Wist ik meteen dat het geen mensen waren die ik zag in dat plantage, maar comfort. Tuurlijk, 100%. Romana Nasini, dankjewel. Jama Plain, brach, you know, meeting, mi beng, tek wang wandeling, mi community authority, brach, you know, mi dream, wang kan wandeling, ja, mi apesito dati, brala, angasisa, le speki gran saga fasi, futide, pu a programa, visani, e pu visa moro, en dene, sa mino shita pu jaso, Sakura Smith, odi. Sakura Smith, manekino, ikan tak krom opete tongo, ja, mi kan tak opete, ana opete tongo, na kromati tongo. Ja, mi etaka kromati, he fluent to. Ja. Maar dat uno doet dire, uno dire, iwasta, want temi takeda uno, furu no ma verstaan, met takeda, ana abnormatie, futaki akromati tongo, ja. Maar mi apwang, wan sani permeta kromati, wan video permeta kromati na kantasi. Ik kan go rapet op YouTube. En de shi kromati tongo na kantasi tongo. Pumi, permetake. Brasisa mi wantai gu granta nga ala speaker nga saka fasi futi de. Meji grani tena tata, meji grani, meji de kofu fu grani di de waka konti de fu kon charu kofe sa TV a radio a telefoon fu kon luku en ko archi a program a kofu na wisani meji un grand tangi nga le speaker nga saka fasi.
Bransisa, vandaag is 20 april 2025. Ik ben niemand anders dan Genovian. Obiama Genovian. Met de Kuala Mara Grand Tangi Nanga a Lespeki Pasi. Abu. En Shua Masri was rap even. Ding, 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 doel. Bla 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 bla. Obla mi drink. Takimi. Bari nasribi en mi bedens. Kiri koti mi srevi. En mi bekari ding. Sawan taki dati bigiswang. Nou, sa ya fu do. In one thing, ya fu taka mina sa sama tiket kade wan cover bar. Everybody dat betekent wel cover bar na ede. Maar ik vind het verstaan dat we meteen dat altijd om allemaal branches hebben. In alle ting, we actie komen voor mij de soruno. In iemand san say passa en make de lady de tongo funda. Te a kom voor bari in you sribi of p of te da ai dat die man sabi sa de bigisma etake. Ja? En dat die man jonti de na asone disi asone bakan asone neti. Pe umag de tapagoron tapu me baro alamala wan boom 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 sonde kodoro. Odiado!